फायदि हिंके जों तापक नायलायनानै SSC GD ni result sarok laha hiंके ni rok kaisa kaisa ke check खायनायलाय नियावनि bumung list o dong dekरै da kisa kom baino taklai sarok laha negative mark dongmani bagui hiंके or jaga naini di NCC certificate B certificate tongnai rok ni hiंके 5 mark add nai hiंके NCC B hiंके 3 mark hiंके A hiंके 2 mark bo haike 8 add nai ta hiंके ST rok ni total busuk percentage hiंके busuk mark ma khene pass nai or jaga go hiंके 20 mark ma khene pass nai hiंके OBC rok hiंके EWS hiंके 25% ma khene pass nai hiंके UR rok ni hiंके 30% hiंके pass ngata hiंके SSF rok busuk nang bo hai rok o jaga date of birth ni mate khe roi rojak hiंके Andhra Pradesh o busuk bai sarok langi bo hai rok khe purano phunugui rojak manani uno ang description o roi ronai ang telegram channel bai kwrwngya ko tong hiंके telegram channel o hayake WhatsApp group o roi omo kwrwngla ha hiंके or jaga ko ni rok naigui nama naita hiंके list rok nainalaini khoroksa khoroksa khe ni rok nang phunugui omo khe kaisa list Karan Chaudhary ebo haike oro khoroksa khoroksa khe bumung ni rok search khainani wngkha hiंके oro jaga search khaidi or jaga haike click khaidi boni pore khe ni bumung type khaidi hiंके net slow ni bagui kwbangma omo tongmani bagui bumung fire rok phano haini bagui kaisa kaisa khe check khaigui naikhe chakogo ta omo haike bumung search khaigui naimani hiंके fire rok phano tongmao hiंके ni rok ani channel no ketal ko subscribe khai khongla hangke subscribe khai tono de angtei bom haike ketal ketal toi pipirong khe ni rok joto siwi tongmani bagui jotono hambai.